Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimpig kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang oya po ang mga barata ngunyan na biyernes. Kami ang matud kan bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako mo po si Edwin Peralta. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, tagsadire kan barko na piglunadan ka nawawarang Pinoy seaman na taga Tabaco City nagmatagas na dae pagtugutan ang ama kan seaman na bisitahon nin personal ang barko. Ordinansa may kinaaraman sa pagkrear nin Agricultural and Biosystems Engineering Unit, ipinairarom sa review kan Committee on Laws kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Ordinansa sa pagkrear nin opisina para sa housing projects kan Legazpi City asin resolution na magbilog nin Physical Fitness and Sports Development Council ipinasar sa sanggunian panglungsod. 5 banwaan sa Bicol Region positibo pa sa African Swine Fever. Sa lado nasyonal, Francis Leo Marcos nag-atras na sa pagkandidato bilang senador sa maabot na eleksyon. Pag-imprinta nin mga balota sa eleksyon sa giraray na isinibog sa masunod na semana dahil sa pag-atras ni Francis Leo Marcos sa kandidatura bilang senador. Hot pursuit operation kontra sa mga nasa likod kan madugong enkwentro sa Basilan, pinahiwas kan militar. OPAPRO Secretary Carlito Galvez kinundinar ang pag-ambush sa mga soldado sa Basilan. Sa ibang nasyon, US President Donald Trump pinatanidan si Russian President Vladimir Putin na makipag-ariglo sa Ukraine para dai mapatawa nin danyos. Baretang Sports, EJ Obiena malaban na sa giraray sa torneo matapos makarecover sa spine injury. Ngunyan sa detalles kan bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Pag tunay ang ginhawa, tunay ang pagpahingalo. Alaksan FR. Nagsayuma ang tagsadire kan barko na pigsakayan ka nawawarang seafarer na si Ralph Anthony Bubiles na tugutan na nama kay ni na personal na bisitawon ang barko para makapagkolekta nin mga informasyon sa kung ano ang totoong nangyari asin makuhaan personal na gamit kay ni. Ini ang ipinag-konfirmar sa DCGB News ni punong barangay Toto Bobeles Jr. kan Barangay San Roque, Tabaco City matapos na magpadara sa iya nin mensahe ang Parola Maritime Agency kanakaaging banggi. Kasabi kay ni, sinabi ni Bobeles na para makuhaan mga nawalat kan sa iyang aki, ipig-insistir kan tagsadiri kan barkong Prestige Ace sarong Panama flag vessel na makuasinda ni na third party o sarong otoridad sa Mexico na magsusupervise kan pag-impake kan mga gamit ni Ralph Anthony alagad. Hinagad niya na i-video, i-dokumento ang gabos na pangyayari sa laog kan kabina bilang patunay na dainin nangyaring irregularidad digdi. Saro patabi na natuklasan ko ngunyan. So signature kang aki o digdi sa contract sa POEA. So hali po sa parula na report peke sa pirma. Kaya talagang grabe po ang lapses sa ining manning agency dahil digdi pa sana sa mga documents nagkakaigwa na kidakulaw na discrepancy.
Sa ibong kani, pinasalamatan ni Punong Barangay Bubilis, ako Bicol Party List Representative, Abogado Jill Bungalon, dalan sa pag-asistir kini sa naging pagtiripon kanakaaging semana kay banan ang Department of Migrant Workers asin ang Parola Maritime Agency. Mantang sa ngunyan, pigalatan sa ninda ang pagpuon kan congressional inquiry, mananangon sa sayang aki matapos na makapag-privilege speech si Bungalon sa Kongreso kanakaaging aldaw. Ang saro na makaugmahon dahil saro or duwa na crew nagtao sa muka information na pag nakababa sinda makikipagkontak sa muya para makalahat kang gabos na naaraman ninda sa pagkawara kan aki ko. Kasi as of now hold sinda sa barko. Dahil pa sinda pigpauli sa Pilipinas. Mientras tanto sinabi ni Kapitan Bubilis na makalis na mawara ang sayang aki kan Desyembre 5 kanakaaging taon asin pigsasabing naglukso ini sa kadagatan bilog ang sa iyang pagtubod na buhay pa dahil wala man siya o ang sisay man na miyembro kang pamilya na namamate ang nagadana ini. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipinairarom sa review kan Committee on Laws, Rules and Oversight na pinamamayuhan ni 1st District Board Member Attorney Sheena Onrubia de la Cruz ang draft provincial ordinance na may titulong An Ordinance Creating the Agricultural and Biosystems Engineering Unit under the Office of the Governor of the Provincial Government of Albay and appropriating funds thereof. Ini kasunod kan ginibong committee hearing kasuhapon kanasabing komite kasabay an Provincial Agriculture and Fishery Council o PAFC as in Albay Provincial Agricultural Office o APAO. Sa impormasyon na ipinaluwas kan Albay Provincial Information Office, tinauan doon ni Assistant Provincial Agriculturist Daryl John Buenconsejo ang importansya kan pagkrear kan nasabing unit sa pagmonitor kan existing farm equipment, status kan Department of Agriculture o DA Bicol funded programs as in status of irrigation facilities para sa mga parauma sa probinsya kan Albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Duwang propestong lakdang naipasar sa ginibong special session kasuwapon sa sanggunian pang lungsod kan Legazpi sa pag naipasar ni City Councilor Glenn Casulla, pamayo kan Committee on Good Governance an ordinansa sa pagkrear ng opisina na matutok sa mga housing project ang syudad kung saan ang original na proponent kay ni iyo si City Councilor Butch Lucila. Pinaburan man ini kan entero miyembro kan konseho. Mientras tanto na ipasarman ni Kagawad JP Lee, pamayo kan Committee on Education and Resolution namin na enganyar sa mga barangay na magbugtak nin Barangay Physical Fitness and Sports Development Council. Tulos pa rin pinaboran kan mga pag-iriba sa sanggunian panglungsod. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new, best ever Enervon. Enervon Z Plus. 5 pang munisipyo sa Bicol Region ang may aktibong kaso nin African swine fever sa presente. Sigon kay Department of Agriculture, Bicol spokesperson Lovelia Guarin, kaibahan sa apektado kan virus ang siyam na hog racers sa Virac, pigduwa sa Bato, asin Baras, asin saro sa San Andres sa Catanduanes, asin sa Buhi, Camarines Sur. Sinabi ni Guarin na nagpadara naman nin surat si DA Bicol Regional Director Rodel Tornilla kay Catanduanes Governor Joseph Cua para sa mga lakdang nagigibuhon para mapugolan na madugangan pa ang apektado kan virus. Sa ibong kaini ang probinsya kan Camarines Norte asin Masbate, anwara naman nin kaso nin ASF sa nakalihis na 90 aldaw alaga daipa na idedeklarar na pink zone dahil daipa nakakapag-komple kan mga kaipuhan na rekisitos. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933.
Tinawanin linaw kan Department of Tourism Regional Office na bako akreditado ang tour operator asin transport services na invelto sa sarong lakbay aral kan mga opisyales kan sanggunian kabataan kan Tabaco City na nagresulta sa aksidente sa Laguna kung saan dua katawo ang nagadaan manta nakaparang iba pa ang irido. Sa pahayag kan pigmidbid kan DOT Bicol ang tour operator na responsable sa lakbay aral bilang kaila 729. Sigun sa DOT, ang operator asin transport services na ginamit bako man akreditado kan sa indang opisina asin dainin aplikasyon para sa accreditation. Kasabi kini ipinaabot kan DOT ang sa indang pakikidumamay sa pamilya kan biktima asin pangadyi para sa pagmarikas na pag-recover kan mga nagkarulugadan. Mientras tanto, ipinarumdum kan DOT ang importansya kan mandatory accreditation para sa mga tourism enterprises kasabay ang tour operators asin transport providers susug sa Republic Act 9593. Katuyuan kani na masunod ang mga regulasyon para sa kaligtasan kan mga biyahero lalo na kan mga turista. Nagpagirumdom ang COMELEC Daraga sa publiko na magbugtak, magkabit o magpaskil sana kan mga campaign material sa mga designated common poster area na ipinaluwas kan sa indang opisina kan nakaaging aldaw base sa COMELEC Resolution number 11086 para sa 2025 national and local elections. Magigirumduman na Enero 21 kan ipaluwas kan COMELEC Daraga ang listahan kan designated common poster area sa nasabing munisipyo. Abiso pa kan COMELEC sa Gabos na magsunod sa mga leyes asin regulasyon na may kinaaraman sa eleksyon. Mapuon ang campaign period para sa national posisyon sa Pebrero 11, mantang ang campaign period man para sa mga lokal na posisyon nakatalaan sa Marso 28 na madurar sagud sa Mayo 10. Iba pang detalles kan Bareta sa lado lokal dinarakan COMELEC Albay asin Legazpi an automated counting machine roadshow sa Legazpi City Jail kan nakaaging aldaw. Sa informasyon na ipinaluwas kan Legazpi City Jail sa pangenot ni Acting City Jail Warden, Jail Senior Inspector Julio Sampaga, nangenot sa Voters Education Session asin Automated Counting Machine Demonstration sin the COMELEC Albay Provincial Election Supervisor, Attorney Maria Aurea Bubunao, asin COMELEC Legazpi Election Officer, Attorney Connie Del Castillo. 120 mga botanteng persons deprived of liberty ang nag-atindir sa aktibidad ng katiyuan iyo ang maedukaran ang mga PDL kan dapat nagibuon sa aldaw kan eleksyon para man ma-exercise ninda ang sa indang diretsyo na magpartisipar sa botohan sa Mayo 12. Nahahampangon yan sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang sarong personang konsideradong street value individual, makalihis an ikinasang buy-bust operation kan mga operatiba kan Legazpi City Police Station kan nakalihis na banggi. Sigon kay Legazpi City Police Station sa pangenot ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, nadakop ang suspect sa Purok 2, Barangay Rizal, Legazpi City. Makalihis na magpabakal nin sarong pakete nin pinagtutubudan na shabu. Sa pagrekisa kan mga otoridad sa suspect, nakuapa sa iya ang saro pang pakete nin illegal na droga na poko mas o menos 5.8 gramo ang kantidad. Sa presente, ang arestadong persona ang nasa kustudya kan hepatura sa magkakanigong dokumentasyon asin disposisyon. Nahulog sa kamot kan mga otoridad ang sarong construction worker sa Piodoran Albay matapos na madakupan nin badil asin mga bala. Sinabi kan Albay Police Provincial Office, matriyumpong nadakop kan pinagsurong farsa kan Piodoran Municipal Police Station, CIDG Albay, Special Action Force, Albay PPO asin iba pang unit ang suspitsado matapos iserbe sa iya ang search warrant na ipinaluwas kan RTC Ligao City kan Enero 17, 2025.
na konfiskar sa suspitsado ang sarong kalibre 45 pistola, magasin asin kargado nin bala kasabay pa ang sarong steel magazine sa caliber 45 na may duwang bala. Naampang ngunyan ang suspitsado sa kasong pagsuway sa Republic Act 10591. Katakod kini ipinagarumdom ni Albay PPO Provincial Director Colonel Julius Añulevo sa mga albayano asin sa publiko mananong sa gun ban asin iba pag special laws dalan sa pararaning eleksyon sa Mayo 12. Padagos ang espuersos kan Police Regional Office 5 sa paglaban sa illegal na droga, mga wanted persons as in loose firearms sa anom na probinsya kan rehiyon kan Bicol. Sa impormasyon na ipinaluwas kan PNP Bicol sa saindang Facebook page, nagkaigwanin serye kan operasyon ang pulisya na nagresulta sa mga positibong resulta sa nakalihis na 24 oras. Sa kampanya laban sa illegal na droga, nakumpiskar o nakapagkondusir nin siyam na operasyon na nagresulta sa pagkakaarestar sa 12 na individual. Nakumpiskar sa mga operasyong ini ang 4.17 gramo kan marijuana asin 154.4 gramo kan shabu na may kantidad na sobra 1 milyon pesos. Nagkaigwamanin 14 na operasyon ang mga otoridad na nagresulta sa pagkakaarestar sa tulong mga pinaka-wanted na individual asin 11 iba pang mga wanted persons. Apara kaini matrayumpuman ang mga operasyon laban sa loose firearms kung sain 8 operasyon ang naipautob na nagresulta sa pagkakaarestar sa 8 pang katawo mantang sarong badil ang na-recover, mantang 4 na mga badil ang kusang isinuko kan mga may sadiri. Katakod kaini siniguro ni PNP Bicol Director, Police Brigadier General Andre Dizon ang padagos na kampanya kontra illegal na droga, mga wanted persons as in loose firearms para mamantenir ang kaayusan as in kaligtasan sa rehiyon kan Bicol. Iyan ang primero gabtangkan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat, oh. Albayahit angat lahat, oh. Kong Joey Salceda. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diday, diday ko, diday, diday ko, diday, diday ko. Sa albay, sa tuyang, bistuhon na siya. Sarong babaeng matinabang, madangog sa mga inagrangay man. May pagmakulog siya sa probinsyang Albay, ngunya sa tung mamamatean. Ika ako gabos kita magtarabangan para sa progresibong Albay. Diday ko siyang mataong serbisyo sa edukasyon at turismo, maging sa salud, senior
Kuya Kim, anong hanap ng biyahero sa baboy? Tingin pa lang, malaman. Certified Guapig. Pag kinurot, siksik, lusog. Certified Guapig. Mabigat ang timbang. Certified Guapig. Kasi laking Pigrula. Kagapay for more than 30 Pigrula years. Ito lang ang may Pigro Builders. Busog sa nutrients. Tingin to timbang, certified guwapi. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Pigrula. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo. Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo. Magugma, makiayo ni nusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw. Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako namang magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na DCGB Bareta alas 7. Bareta alas 7. Detalles kan Bareta sa Lado Nacional. Nag-atras na sa 2025 Senate race si Francis Leo Marcos kasuudma. Personal na nagdumaan sa Palasyo del Gobernador sa Manila si Marcos na si Norman Mangusin sa totoong buhay para magsumitir kan sa iyang Certificate of Withdrawal. Binawi ni Marcos ang kandidatura sa rong aldaw bago ang nakatala na pagpuon sa giraray kan COMELEC sa pag-imprenta kan mga balota. Magagarumduman na sinugo kan Korte Suprema ang COMELEC na isabay sa balota si Marcos matapos ining magpalos ng temporary restraining order sa pagdeklarar kay ni bilang nuisance candidate. Dalan digdi nang apodan ang COMELEC sa mga kandidatong nagpaplano pang mag-atras sa 2025 election na gibuo na ini mantang dai pa si nagraray nag-iimprenta nin mga balota. Daingo na nalawos ang nagkapirang aktibidad kan Commission on Elections o COMELEC na may kinaaraman sa pag-imprinta nin mga balota. Ini matapos na mag-atras sa kandidatura bilang senador an internet personality na si Francis Leo Marcos kasuhapon. Sigon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia na gustong sabihon kay ni, posibleng sa Lunes na ninda mapunan ang pag-imprinta kan mga balota na gagamiton sa midterm elections sa Mayo. Iluluwas na kuta na kasubanggi kan poll body ang bagong ballot faces sa COMELEC website kung saan nakabugtak na ang pangaran ni Marcos sa senatorial list. Pero dahil sa pag-atras kaini kasuhapon, sa giraray na babaguhon kan COMELEC ang listahan asin numbering kan mga kandidato. Mientras na napendyente na naman ang pag-imprinta kan mga balota na nakatalaan kuta ng magpuon ngunyan dahil sa pagproseso na kaipuhan giraray na gibuhon arog kan serialization. Bareta hali sa ibang nasyon. Tinagan ni US President Donald Trump kay Russian President Vladimir Putin na makipagkasundo na sa Ukraine. Sinabi kanya na dapat kaskasan kan Russia ang paglatag din peace deal sa Ukraine asin kunday kani gigibuhon papatawan niya nin sanksyon o panibagong tarifa ang mga produkto kan Russia. Simbagman ni Russian Deputy United Nations Ambassador Dmitry Polyansky na ang patakot ni Trump na pagbubuwis asin sanction sa inda dahil basta mapupundo sa giyera ninda sa Ukraine. Gusto mo na nindang maaraman kung ano ang gusto ni Trump na kasunduan para mapundo ang giyera. Sa tanawan doon na bako man responsibilidad ni Trump ang pigigibo kan US sa Ukraine poon pa kan 2014 na nagresulta sa pagiging anti-Russia. Baretang sports, malaban na sa international event si Filipino pole vaulter Ernest John o EJ Obiena, ang rank number 4. Nagkapirang bulan ng day nagsabak sa mga kompetisyon dahilan sa iyang spine injury. Ultimong naglaban ini kan Agosto kung saan nagtapos sa pang-apat na pwesto sa Paris Olympics. Sinabi kaini na nag-e-ensayo na siya kanakaaging bulan para sa paglaban niya sa International Jump Meeting sa Lausitz Arena, Germany sa maabot na Enero 29. Iniyan sa iyang kainot-inoting indoor event ngunya na 2025. Grabe man ang sa iyang excitement dahil sa haloy na siyang dai na palaban sa mga international competition. Magigirumduman na Nobyembre kanakaaging taon, piglansar niya ang sa iyang enot na training pole facility sa syudad Canlawag, Ilocos Norte. Ultimo sa detalles kan Bareta ang kamugtakan kan panahon nasa linya ang pag-asa. Apo, bali po sa ating forecast ngunyang aldaw, ang nakaka-apekto sa atin ngunyan ay itong easterlies, particular dito sa Bicol region and sa ibang bahagi naman ng bansa, northeast monsoon o amihan ang nakaka-apekto sa northern and central Luzon.
Bale, ang expected weather na ngayong aldaw, partly cloudy to cloudy skies with isolated rains and thunderstorms. Maliban na lang ito sa probinsya ng Catanduanes na makaka-experience ng cloudy skies with scattered rains and thunderstorms. Ating expected weather is medyo mas improved kumpara sa kahapon na medyo nagparauran. So, ang ating paros ay manduya sagkod sa moderatong hari sa Norte Sirangan at ang kadagatan naman ay magiging banayad sagkod sa moderato ang kusog ng pag-alon. Ang tigatayang agwat ng temperatura ngayong aldaw dito sa probinsya ng Albay ay maabot ng 24 to 31 degrees Celsius. So sa ngunyan, wala tayong nakataas na anumang advisory or warning at wala rin tayong minomonitor na sama ng panahon. Ayun po, expect po natin na generally fair weather ang ating mamamatian ngayong aldaw. So, yun po ang ating forecast. Ito po si Alexis Rivivar ng Pag-asa Legazpi ang nagabarita. Yan mga tugang nga detalles kan mga barata ngunyan na Biyernes. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Teknikal Asin Pag-asa. Kami ang nagatudkan Bareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako ma po si Edwin Terral na nagsasabing mabalos kan sa indong pagantabay. Masunod na si Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na.